Kwonka Mister Life Kabaka na MC Mashweko nimunshemeza manya Baitu baana ahaa. mwe, hoona shi muka Life nikwo ataaha? Nambwenu Ruhanga onkwatse obundi atakaija kuba yaine ebirwaire ebi aine obundi akabinsiiga. Kwonka kandi tarikushasha. Beitu nyowe ka mbaire nimureeba kari akakazi kari aho kaguma mugayire, kaguma nimureeba ndikushusha nk'otamwetaireho. Ngaaha kandi n'obu erikuba ente hati niinyija kugiguza kambanze mpikye omuka okwo. Kwonka abantu nibazoogana. Onu Masweko, Masweko ku ngiire aha mukazi owangye naamureeba naanyegyera. Omukazi wangye ou naazigire empunu ikumi nangwa empunu eya ikumi ekagyana ebibwana byayo byona, naamuteekaho enkoko zangye zoona, naamuteekaho buri kimwe kyona ngu nankwanira omukazi naaza kundeeba. Reka mucwekye. Naaza kundeeba. Kanosa n'orya. Kunkwanira omukazi manya ogu oyehakana esaaha egi neyanterera esimu ngu watungamu ori omunju yangye. Timushaija we nyowe omuhanda ku gurikukwija ekyo ky'okugira ngu omuhanda niguraba aha kwawe wareeba ngu nangye owaawe tikanaraba aho omu baraza. Beitu ogu oyehakana buriizo kimbyama nawe buriizo atiisanga yayeyongiire obuhango obuhango obuhango. Kwonka mushaija we nyowe kare kangambire mushaija obutoosha itwe itwe titaaha nitubyamirirana mbwenu hati ku naabyama owaawe haine eki naakora nainga haine oku naamwita hati naamwita mbwenu hati ku naazayo obwe naamwita. Kayaguma nkoku yaba ari mbwenu Haza amaisho gomanye kunshaasha burira omukazi. Yoka bisi omukazi wawe nabwe kantahika yoka nahika aha kitabo nkahikaho mani hoona emirundi eshatu yonka n'eshaaha ibiri ezi namarayo mbwenu hati obwo n'obwire bwingi obwo n'obwire bwingi hati obwo mbwenu obwire bwingi.